Hola, soy Martín Beiró. Esto es En solo 2 minutos. En Mateo 26, la Biblia habla de cuando Pedro niega a Jesús. Pedro termina negando a Jesús 3 veces antes de que el gallo cantara. Y me imagino que al terminar de negar a Jesús por tercera vez, Pedro se encuentra con los ojos del Mesías, con los ojos del Maestro, y se da cuenta de lo que acaba de hacer. La historia nos cuenta que Pedro se alejó de alguna manera de su ministerio y pasado el tiempo, ya después en Juan capítulo 21, Pedro se encuentra otra vez pescando, pero ya no hombres, sino pescando en el mar. Y mientras estaba allí, Jesús se les aparece en la playa, los llama, ellos llegan y Jesús había puesto ya una fogata allí. Se sientan frente a Jesús, desayunan, pero después, mientras se encontraba tal vez Jesús y Pedro solos, separados tal vez por esa fogata, Jesús le pregunta a Pedro 3 veces si lo ama. Las mismas 3 veces que Pedro había negado a Jesús y la misma fogata en medio. Y para mí esta es una clara muestra de la gracia de Dios. Si tú te equivocaste, si tú fallaste, si tú negaste a Jesús, quiero que sepas que hoy Jesús vuelve a poner la fogata en medio como si el tiempo no hubiera pasado. Y esta vez Pedro no se encuentra con unos ojos tristes de Jesús por haberlo negado, sino que se encuentra con unos ojos de amor. Y yo me imagino que la tercera vez, en ese sí te amo, está escondido un ¿cómo no amarte, Maestro? ¿Cómo no amarte, Jesús? ¿Puedes ver la fogata? ¿Puedes ver que Dios pone otra vez la circunstancia enfrente? Esta vez no lo niegues. Piérdete en su mirada de amor. Que Dios te bendiga.